Республика бырабыыталыстыбатын 501 нүөмэрдээх уурааҕынан ааспыт сыл ахсынньы 22 күнүгэр саха тылын таба суруйуу уонна сурук бэлиэтин туруоруу быраабылата бигэргэннэ. Манна олоҕуран орфография тылдьыта тахсыахтаах. Бүгүҥҥү күҥҥэ тылдьыт бүтэн бэчээттэнэрэ хаалла. Саҥа быраабылаҕа олоҕуран сахалыы таба суруйууга туох уларыйыылар киириэхтэрэй? Сиһилии кэлэр сюжекка. Таба суруйуу быраабылатын уонна тылдьытын анал хамыыһыйа балай эмэ дьаныһан, хас биирдии тылы ырытан оҥордо. Ол быһыытынан сороҕун көҕүрэтэн, көннөрөн, саҥа тылдьыт 32 тыһыынча тыллаах буолуохтаах. Сүрүннээн дьүһүннүүр уонна тыаһы үтүктэр тыллары сааһылаан аҕыйаттылар. Икки ньыманан суруллар тыллары эмиэ бэрээдэктээтилэр. Аны киирии тылларга тохтоотоххо, төһө кыалларынан сахалыы суруллуохтаах диэн санаа баһыйар. Ырыына гигин бэккэ хакатыйан кэпсэтэбит. Ону бу урук ырыынак хоруттара сылдьыбыт. Ону биле ырыынак. Чөй баты таххар хакатыйда диибит. Ол киири тыллар, итинник хакатыйбыт тыллар барыта хахалыы хоруллар буоллулар. Саҥа быраабылаҕа олоҕуран урукку өттүгэр сурукка-бичиккэ мунаахсыйарбыт чопчуланар чинчилээх. Холобура, икки аҥыы этиллэр тыл олоҕор уһун аһаҕас суруллар. Көмүс туораах, илин эҥээр, сылаас миин. Онтон сааннан дуу, саанан дуу, тыыннан дуу, тыынан дуу диэҥҥэ аны саарбахтаабакка соҕотох ын буквалаах суруйарбыт ирдэниллиэҕэ. Тахсаҥарага хата бараһаҥарыкка. Оттон биллэн туран күһүйдээри гыннаххына тыыннан, сааннан диэн этиэххэ сөп. Оттон сурулларыгар буолаҕына хайаан даҕаны биир биир ын буолуохтаах. Сир-дойду аатын суруйуу сорох түгэҥҥэ эмиэ уларыйда. Аны мантан ыла Ытык Күөл, Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас, Үөһээ Бүлүү, Тулагы Киллэм, онтон да атын сир аатын дефиһэ суох иккиэннэрин улахан букваттан суруйуохтаахпыт. Бүлүү өрүс үрдүгэр турарын иһин бу Үөһээ Бүлүү диэн ааттыыллар. Ол иһин Үөһээ диэн тыл даҕааһын аат тыл буоларын быһыытынан тириэтэ суох уруллар дии саныыбыт. Отто киһи аатын курдук холобур Ньукулай Кэрээкин диэбит курдук. Онтон ол ыккардыырын дии турар хатаммат курдук онон өпкө быраабылатын олохтообуттар диэн мин саныыбын. Саҥа быраабыла туох ханнык иннинэ маассабай сырдатар эйгэҕэ тарҕанан, сыыйа-баайа онон сирдэтинэн барыахпыт. Маныаха сахалыы бэчээккэ сыыһаны-халтыны тута сөрөөн, утары көннөрөн иһэр программа тобулла илигэ уустуктаах. Ол иһин редактордар эт илиинэн көннөрөргө тиийэллэр. Нуччалыы биир эмэ тылы сыа урдахана тута сыа суруйбут тылын кытара түһэрди. Холобура, буквата сыа буолар кытарар, эбэтэр этиигэ этиигэ тыл этиигэ турар миэстэтэ сыа буолан эмиэ кытарар. Аны биһиэхэ сорох атырдарбыт кэпсиирэтин ортоку турараллар, хайда бар барытын Урутан аҕалаллар, ону биһи батын көннөрөбүт. Сахалыы саҥа учебниктары, пособиелары бэлэмнээһин, ыраастык суруйуу уонна саҥарыы, айар толкуйдуур дьоҕуру сайыннарыы. Ол эбэтэр төрөөбүт тылы үөрэтиигэ саҥа тылдьыт уонна быраабыла тахсыыта улахан суолталаах буолуохтаах. Өйтөн суруйууну биһи элбэхтэ оҥоробут. Аахпыттан суруйуу, истэн суруйуу, ол онно көрдөххө, сыыһалар онтон көстөн тахсар буоллаҕа дии. Инньэ гынан саҥа дьыл иннинэ муус хамсаан, Бу сылга оттон биһиги сөптөөх уолу булуохпут дии саныыбын. Быраабыла бигэргэннэ, аны тылдьыт тахсара хаалла. Барыта 7 тыһыынча ахсаанынан тылдьыт бэчээттэниэхтээх. Уонна кыаллар буоллаҕына электроннай көрүҥүнэн тарҕатыы былааннанар. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.